y ai senti première pulsation battre ma vie. Plus était profonde l'extase où l'amour allait se perdant, plus aussi je m'éveillais. D'heure en heure s'intensifiait plus pressant le désir d'une plus pleine et intime vie. À toi, volupté, je dois l'être. Je suis le centre, la source sacrée d'où coule une nostalgie à grand flot. Où chacune revient, sa vague divisée, multipliée, se recueillir, tranquille. J'étais noyée dans le miel des calices. J'embaumais, la fleur ondoyait, sereine, au vent d'or du matin. Source intérieure, j'étais, et tendre lutte. Tout fluait en moi, sur moi. M'élevait en douceur, et le pistil eut son premier pollen. Songez à ce baiser après la table. Je refluais dans l'onde de moi-même. En elle claire, déjà, je m'animais, faisais vibrer filaments et calices, et vite, en sens terrestre, mes pensées, moi-même les bouchons, j'étais aveugle, et des lueurs d'astres perçaient les lointains merveilleux de mon être, pourtant rien n'approchait. Je ne m'étais au loin qu'un écho des temps passés et futurs, naissant de peine, amour et intuition. D'un seul élan me poussa la conscience, et quand me prit le feu de volupté, le mal sublime aussi. S'aimait le tertre clair, la parole du prophète me disait. Moi, renaissant, je m'élevais aux cieux, il venait d'achever ma vie terrestre. Ce bienheureux instant de transfiguration. Le temps des morts avait perdu ses droits s'il réclamait ce qu'il avait prévu. Et voici que se lève un monde neuf. Éclipse le soleil le plus clair, on voit monter des ruines moussues l'étrange éclat d'un jour, d'un futur prodigieux, et l'autre fois qui n'était que banal se change ici en merveille d'ailleurs. L'ordre n'est plus par l'espace et le temps, dans le passé voici l'avenir même. L'empire de l'amour est ouvert, fable commence à filer son fil. Chacun se met au jeu premier de l'être. Il songe au pouvoir des paroles. Et la grande âme universelle partout s'éveille et refleurit sans fin. Il faut que tout dans le monde s'engraine, que l'un par l'autre et sa croix s'émerisse. Chacun prend figure dans tous, dès le moment qu'à eux ils s'entremêlent, et dans leur profondeur avide ils plongent, y ravivant le plus vrai de lui-même, y recevant mille pensées. Le monde se change en rêve et le rêve en monde. L'événement que l'on croit révolu ne se voit plus arrivant que de loin. Libre, enfin, la fantaisie va régner. Entretisser à sa guise les fils, ici voilés et plus loin rêvés. Et puis se perdre en magie. La sympathie la plus profonde unit ici, mort et vie, peine et volupté. Plus aucun souffle, comme quand le vent du matin a eu raison de la dernière bougie. Il y a en nous un si profond silence
comète en route vers la nuit des filles de nos filles. Nous l'entendrions. Que l'on entend, cet ange soufflant sur la matière. On le voit parfois clairement se dessiner dans le ciel. Une douce et gigantesque virgule auprès de laquelle les stratus sont des rocs sages. La lumière est de lait et d'eau. Les longues herbes toutes ensemble commencent à onduler. Et l'air vous prend dans ses bras. L'orange des nuages peignés par d'invisibles et géants chats griffus s'étire et s'abandonne dans une cascade de bleu. Un oiseau courbe le ciel. La forme qu'il esquisse, vous pourriez la terminer. La lune est un point qui veille. Vous faites partie de tout ça. Un frisson glacé naît au sommet du crâne, descend sur vos épaules et vous irradie tout entier. Vous savez maintenant que vous ne savez pas mes plus profondément. Vous êtes plus seul que jamais, mais loin profondément. Vous savez que vous n'irez pas plus loin, car on ne va pas plus loin, mais de retour, vous allez plus loin. Vous savez. Vous construisez de drôles d'agencements, de petites cathédrales de sens. Vous rebricolez les conditions du miracle. Vous lancez votre être dans l'air et vous organisez ce qui retombe. Vous offrez des morceaux d'âme et plus vous en offrez, plus il y en a. Et les terres s'incarnent, bruissant, puis rugissant. C'est un mouvement qui s'ouvre du bas vers le haut. Une ondulation lente qui emporte tout avec elle dans l'annulation des forces. C'est la joie sans raison, c'est la raison grave et hilar qui, surprenant son reflet, s'éblouit dans son larcène et s'oublie dans cette magie mystérieuse dans l'agencement des anges. Dans l'engendrement permanent du mieux par le juste, de l'évidence inattendue, de la logique remettant ses règles en jeu, misant sur ses pertes, jamais dupe, misant pour le panache et vérifiant sous cap le resserrement des ficelles du cosmos. Le temps s'écarte, le temps s'ouvre et souffle à l'espace qui le sait. Débarrassé de ses formes et de ses couleurs, il pose une cartographie vierge où ses pastilles colorées n'ont plus de nom et n'en auront jamais, car ici, tout s'évanouit une fois de plus. Puis au milieu de ce désert s'élève une forme démente, fluide, fluette, splendide. Que voit celui qui veut. Si elle parle, elle s'adresse à tous et certains l'entendent en saisissent les bribes. Une forme cherchant sa propre forme. Les terres s'incarnant en bruit, en mouvement, en carne d'ange à la merci des loups, dont les crocs claquent dans le vide, avec derrière eux les longues herbes qui dansent, et nous leur ouvrons les bras, nous leur prêtons le flanc pendant qu'à l'intérieur nous battons des ailes, célébrant les matins face au monde et les soirs face au cosmos. Nous tissons quelques fils du monde avec de la lumière et du vent cueillis aux branches invisibles et indivisibles. Ici, sur un îlot de silence, nous sommes sur une île de silence. Pendant que le monde s'ébrouille, nous fonçons ensemble au milieu des comètes dans le noir infini de l'espace.
And there is nothing to say. If among you are those who wish to get somewhere, let them leave at any moment. What we require is silence. But what silence requires is that I go on talking. Give anyone thought a push. It falls down easily, but the pusher and the push. Produce that entertainment called a discussion. Shall we have one later? Or we could simply decide not to have a discussion. Whatever you like. But now there are silences, and the words make help make the silence. I have nothing to say, and I'm not seeing it, and that is poetry, as I need this space of time is organized. We need not fear this silence. We may love them. On sait tout de suite qu'on est ailleurs en pénétrant dans les couloirs feuillus de la fouquille miracolée. Tout ce qu'on pensait sûr s'évanouit pour laisser place à une sensation de fluctuant, brillant et gazeux, vert écarlate. On n'en revient pas. L'eau et la lumière coulent de partout sans jamais nous toucher. Des dessins précis, des plans secrets s'annoncèlent sur les eaux dormantes de la fouquille miracolée. Nos mains passent derrière les feuilles et caressent des chairs douces et tièdes, non identifiées. La lueur est celle des coquilles de mer, la propreté du calme. L'euphorie nous sert et on sait tout ce que l'on voit. Le bois noueux à la couleur qu'on vénère, l'eau qui recoule en un bruit de glottes fines en fugue.
des quintettes de fauvettes. Perdus, nous devenons fines sauterelles ou fruits pleins de vie digérés par un fongi miracolé. La fongi miracolée. Il y a des entités, des choses incorporelles, comme des choses incorporelles ayant une double vie, laquelle a pour type cette dualité qui ressort de la matière et de la lumière, manifestée par l'ombre et la solidité. Il y a un silence à double face. Mer et rivage, corps et âme. L'un habite des endroits solitaires, nouvellement recouverts par les herbes. Des grâces solennelles, des réminiscences humaines et une science de l'âme lui ôte toute terreur. Son nom est... Non, plus. C'est le corps du silence. Ne le redoute pas. Il n'a en soi de pouvoir mauvais. Mais si quelque urgent destin, mot intempestif, t'amène à rencontrer son ombre, elle, innommée, qui, elle, hante les régions isolées que n'a foulé nul pied d'homme, recommande ton âme à Dieu. Le Suisse est rentré dans l'église et les chèvres dorment dans l'église.
moi. Les légères feuilles bougent à peine, comme pensées d'enfants endormis. Je traverse la distance transparente et c'est le temps même qui marche ainsi dans ce jardin, comme il marche plus haut, de toit en toit, d'étoile en étoile. C'est la nuit même qui passe. Je fais ces quelques pas avant de remonter là où je ne sais plus ce qui m'attend. Compagne tendre ou détournée, servante si docile de nos rêves ou vieux visage suppliant. La lumière du jour en se retirant, comme un voile, et reste un instant visible autour des bons pieds nus. Découvre la femme d'ébène et de cristal, la grande femme de soie noire, dont les regards brillent encore pour moi, de tous ses yeux, peut-être éteints depuis longtemps. La lumière du jour s'est retirée, elle révèle à mesure que le temps passe et que j'avance dans ce jardin connu par le temps. Autre chose. Au-delà de la belle sans relâche poursuivie, de la reine du bal où nul ne fut jamais convié avec ses fermoirs d'or qui n'aggravent plus nulle robe. Autre chose de plus caché encore, de plus proche. Ombre calme, puissant. Et les couleurs, elles aussi, ferment les yeux. L'obscurité lave la terre. C'est comme si l'immense porte peinte du jour avait tourné sur ses gonds invisibles, et je sors dans la nuit, je sors enfin, je passe, et le temps passe aussi, la porte sur mes pas. Le noir n'est plus ce mur encrassé par la suie du jour éteint. Je le franchis. C'est l'air limpide, taciturne. J'avance enfin parmi les feuilles apaisées, puis enfin faire ces quelques pas légers comme l'ombre de l'air. L'aiguille du temps brille et court dans la soie noire, mais je n'ai plus de mettre dans les mains rien que de la fraîcheur, une fraîcheur obscure dont on recueille le parfum rappelé avant le jour. Chose brève, le temps de quelque part, dehors. Mais plus étrange encore que l'image du Dieu. Entendez les traîneaux à cloche, cloche d'argent. Quel monde d'amusement annonce leur mélodie, comme elle teinte dans le glacial air de nuit. Tandis que les astres qui étincellent sur tout le ciel semblent cligner avec cristalline délice. De l'œil. Alors elle, d'accord. En une sorte de rythme runique avec la tintinabulation qui surgit si musicalement des cloches. Cloche nuptiale, cloche d'or.
Quel monde de bonheur annonce leur harmonie. À travers l'air de nuit embaumé, comme elles sonnent partout leurs délices. Hors des notes d'or fondues, toutes ensemble, quelle liquide chanson flotte pour la tourterelle qui écoute, tandis qu'elle couvre de son amour la lune. Des sonores cellules, quel jaillissement de folie sourd, volumineusement, qu'il s'enfle, qu'il demeure parmi le futur. Qu'il dit le ravissement, qu'il porte au branle et à la sonnerie les cloches. Au rythme et au carillon des cloches. Entendez les bruyantes cloches d'alarme, cloches de bronze. Quelle histoire de terreur dit maintenant leur turbulence. Dans l'oreille saisie de la nuit, comme elle crie l'homme froid. Trop terrifiée pour parler, elles peuvent seulement s'écrier hors de ton, dans une clameur d'appel à la merci du feu, dans une remontrance au feu sourd et frénétique, bondissant plus haut, plus haut, plus haut, avec un désespéré désir, une recherche résolue, maintenant, de maintenant siéger, à jamais, aux côtés de la lune, dans la face pâle. Hors des cloches, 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 quelle histoire dit leur terreur?
Quand on les voit, elles se taisent, elles se tairont. Et quand elles seront à la plombe de leur perche, Mab fera un premier tour d'étang avec Mildred, l'Aquérisse et à sa suite, en véritable reine des fées précédée d'un murmure, laissant flotter sur son passage la traîne poudrée d'or de sa robe infinie sans mesure. Et quand elle aura enchanté les eaux par sa seule présence et que mille feufolus furtifs miroiteront avant de s'enfoncer dans la vase, il y aura un instant de silence sans fond, creusé dans l'espace comme un puits béant. Et lorsque le temps lui-même semblera sur le point de sombrer dans cet abîme ouvert, le lièvre d'Artus et Artus à sa suite se lancera sur sa piste d'air et crèvera le cerceau de néant pour la course éternelle qui s'étend sous ses pas. Il passera, vous dis-je, il passera, et toutes les figures de la chasse à sa suite seront comme de mirobolantes poussières portées autant qu'emportées par le vent qu'il soulève. Les dames suivront Artus qui suit le lièvre comme un prélude annoncé par les cuivres et les premiers coups de tonnerre sur la tôle. Elles jetteront autour d'elles des poignées de fleurs coupées, puisées dans les sacs inépuisables, et les innombrables pétales demeureront dans la semelle de leur corps comme des balles de neige le temps qu'elles passent. Elles passeront et les roses semées dans les airs toucheront terre sous forme de crins et de vers. Diane, Nitridiane, Hérodiane et leur suite, les dames Abondé, Abondia, Satya, Frohol, Rikela, Kazi, Fortuna, les dames du bon jeu montées sur de fabuleux coursiers, aux naseaux fulminants, sur de fabuleuses brindilles, feront pleuvoir leurs mâles sur ma tête et sur la peau de l'étang. J'aurai un instant les cheveux et les bras enduits de larmes recouvertes de mon corps. Le gros arlequin suivra en marbre avec ses gens, leurs pales froides, leurs écus et les paillettes accrochées à leurs barbes des cubes lanceront des éclairs repris et doublés par le jeu des algues sur les tôles arrachées aux affûts. Ils passeront comme une basse continue en sourdine et feront vibrer la piste sous le poids de leurs armes comme cordes. J'ajouterai une volée de cymbales suivant ma partition pour le défilé des armées mortes qui firent sonner le fer dans les plaines, y mirent le feu pour les guerriers fauchés avant l'heure, pour les mille et cent anonymes, les cent mille qui suivront Guilibert, Guilifond, qui suivront Arlequin dans un bruit de sandales. Une volée suivie d'un balai de pluie pour les licornes qui lanceront vers eux leur unique corne effilée, les babines retroussées sur les dents, accrochées à leurs basques comme des chiens courant sur le cerf épuisé. Et pour leur suite de cauchemars et de cavales, Mara, aux canines éclatantes, assise à califourchon, subdumée de montures écrasées inconscientes. Qui passeront suivis des dragons longs de la Chine millénaire et du Japon, précédés de leur langue mystique et de leur volute dansant, hérisées comme des tentes, abritant les mille pattes à tubes d'or qui les habitent les portes. Et l'Aquérisse passera une première fois, toute voile dehors, les bras écartés, avec sous les aisselles comme à la verge du grand mât, les paquets de jeunes murins pendus là comme des champignons. Elle passera vent debout, talonnée par les beautés aux cheveux de jet, dans le cou immense s'étire comme une anguille, dans les ailes leur permet des pieds aux étages supérieurs, les curieux ébats pliant avec les vieilles chats. Elle-même pourchassée par des serpents marins aux dents jaunes de tabac, qui croient reconnaître en elle les langoureux mouvements de leurs femelles, et balancent leurs tentacules des poignets de leurs cheveux inatteignables et défaits. Mildred passera rougissant l'air alentour, comme une lente tempête enfouie dans le corps vivant de la nuit, poursuivant l'Aquérisse précédant la Gobert, entraînant à sa suite les squelettes incomplets d'équipage et calant plein de poux. As-tu convoyé le galop des étoiles? As-tu
tu dévalais le cours des torrents. Es-tu fleur éclose aux lèvres du mur? As-tu revêtu les ailes d'un papillon? Es-tu allé te cacher au-dedans d'un rocher? As-tu ouvert ta peau et invité du soleil? Es-tu devenu le murmure d'une forêt? As-tu entendu le tosquin des montagnes sonner au cou d'un nuage? Qui es-tu? Oh! Thank you.
Me voilà pareil aux fleurs et je ne sais comment en tenir les rivages, moi qui ne sais rien excepté la source. Les vents souviennent le soleil comme magique herbe noire, où se cabre le soleil comme une jument rouge. Voyante du bonheur, du malheur, de vin ou lion, ou aigle qui dort comme un collier au fond de l'éternité. L'ange est tout autour de vous, sans parapluie. Il n'a qu'à dire, juste avoir la suite où vous vous retournez. Il garde en rêve la maison ouverte et la berceuse qu'il redonne. Et la caresse de ses doigts muets dans les cheveux de cendre. Douce est l'impuissance de nos dieux. Lui, le doigt sur les lèvres, l'aile figée, il tremble dans la chambre sombre. Vous qui l'entendez souffler, l'avez à charge. L'ange est météorologique. Il a besoin de son quart d'heure de soleil pour ne rien faire. Il ne peut pas vouloir, puisqu'il est ange, mais comme il vous a reçu, il vous regarde. Il s'éteindra le jour. D'ici là, il respire. Et cet rêve est tout ce qu'il en donne. On s'y exauce comme on se sent investi par un sommeil aimé. C'est alors qu'il existe. On le maudit, on lui demande à pourquoi, mais le seul abîme est le commande dont vous portez le poids. S'il chante, le chant devient distinct. Sauf que les mots sont ondits de l'ivrogne. Une autre source à force de l'angoisse. Il est lui-même au bord des fleurs, sa cabane, hospitalier, aide aux fougères lourdes. Vous vous détournez de lui et vous sentez du vide. Donc vous existez aussi. De la sueur lui perle sur le front, évidemment. Le vôtre. Il vous appelle à lui et vous marchez en tâtonnant vers la fenêtre. Vous ouvrez sans bruit. En bas, en haut. C'est rare quand vous regardez les nuages, surtout bien sûr la nuit. Ici, c'est pneumatique. Et lui, vous sentez bien qu'il tremble. Vous savez d'où vient le creux. Inspire. Expire. Aussi lent que tu peux. Ainsi, vous le percez et il s'enfonce et vous